Babusing Rongphar achor ni throk hem cheliledet ajok nahok le do seta kevangthuji aphan kachiningri. Melody Ingtipi aphan hem pen ketheklongle lake Paipai niphai 18 arni asomar atum school kedam aphi lapen achor sitame abang kavedet aphisi hem pen barjuilo. Lapen ape ari ta chepon-et. Lapen phone ta nonpu ta switch off ver pusi Babusing Rongphar pen nangpachinidun. Alanglitum asomar bang kethom an dolo. Pinso bang hini lapen arloso oso ke biheklang, arta ningkan throksi si dolang. Osomar atum ke menmen apei aphan chetheklongledet ke kachingtung komantusi vangji ma pu kachirilo. Labangso osomar aphan chijinso ra nahok le do sitame hem kevang serakji aphan achor Babusing Rongphar pen chiningripon. Suri parpiklo neli chokha pen atum lapuson apor chipidun thek pia, apor chipidun pen neli hem kechokha pen kevang thek apot lapen choro parpiklo apotsi kedamtang neli chor, pini an pen ni throklo, kavedet hem pen kavedet apotsi neli nangchophan chophan nokalo apotsi neli men ke Babusing Rongphar lapen ke neli piso amen lake Melody Ingtipi, neli so akleng abang ke Agnes Rongphar lapen ke adak abang Ephraim Rongphar, neli sopi amen lake Brandin Rongpharpi. Apotsi dak Sarthe Rongpi arong abang lo sitame pini nangtum aphan chophan nokok ke neli alangliphan nahok le do nahok le dam sitame puthot alangli asomar aphan kachijinso pen neliphan nangjinso pen courier don kadokave aphan chijinso pen nahok le do nahok le dam sitame puthot methang ahem, methang arong, methang asomar, methang achor kedo adim nechumri thuji aphansi neli chiningrilo. Alangli le vang sitame neli support thangta ke chekji avelo, thangta puji avelo, non ta osomar kachirilo lo ke pangthang ke pangthang sitame neli methang sitame chirulo, neli methang sitame ningduklo. Apotsi nahok le do nahok le dam sitame puthot methang ahem, methang achor, methang asomar along nangchepali thuji aphansi neli chiningri. Ketheklongle ke din ma la ketheklongle ni throk an lo pini pen. Kachebohong kachingchek. Kachebohong kachingchek thangnat ta ave. Ante kedam ahut nangparju tekang ke. Kedam ta nangparju tekang ke adap 7 baji apor pen avedetlo, osomar duty ta ho school damji aporsi. Amatsi 5 minute angbongsi alangli abang ke chepangbo choklo je pe ri kadokave hormu hortal ponlo sitame osomar vanglo, osomar vang pen ke nangchiri naklo. Ke neli ajo 9 baji nangchiri ke avedetlo, avedet, avedet, avedetlo ke. Khobor longle pen. Khobor thangta longle, konat tong done, konat tong damne. Nangli police thana atum aphan pachini avelang. Thana police atum aphan ta thangnat ta pachini avelang. Hem pen hormu pini ne kepon ason dun. Hem pen isi hormu, isi hini hormu kepon do. Ponpe pin ko abang ke la abang ke neli ta pachurai ne apotsi isi hini hormu kepon abang ke do. Tangte non abang ke ne vang noi putong chiningri. Neli abang ke vang nangpo pu jalo, osomar ta kachingtung thektheklo. Neli methang ta chingtung thektheklo, lapen aparta methang don rap puriar atum anta kachingtung saidelo apotsi vang nangpo pu jasi nangtum social media aphan ta muchang-iklo, aparta nangtum aphansi neli ke chiningrilo, nangtum aphansi adai ke nangpilo. Nasi do ma kedam.